حاجه تهم بزاف les pharmaciens, la pharmacognosie. Ça veut dire quoi, les médicaments هادو ولا نقول les produits هادو naturels, كيفاش نقدروا نستعملوهم في la pharmacie en toute sécurité. D'abord. Là, je parle avec les médecins et les pharmaciens باش نعطيكم الوسائل تاع la présence, donc l'ouverture تاع le marché du complément alimentaire qui va laisser le pharmacien utiliser toutes ses compétences. بلا ما ندخلوا في les prérogatives تاع الطبيب تاع le médecin. انا في بالي هنايا هذه هي la seule occasion وما كانش une occasion واحده اخرى باش toutes هاد les deux professions يكونوا respectées, aussi bien الطبيب que le pharmacien في الخدمه تاعو. Les compléments alimentaires, c'est une expérience de cannabis, c'est une expérience de presque de 10 ans de complémentation. Fait un grand effort. J'ai dû sacrifier une bonne partie تاع les ventes تاعي انا في la pharmacie. حبست كاع l'antibiothérapie. حبست كامل les sirops اللي عندهم les vignettes اللي عندهم un impact directement sur la santé humaine. وحبست tout ce qui est corticoïdes, corticothérapie, les médicaments هذوك اللي ما عندهم حتى اهميه لو كان ماشي الطبيب اللي يكتبهم. Je me permets de parler هكذا بالعربيه هذه باش تكون شويه le message يجوز. Après quelques années, ديما ديما كاين هذاك الخوف تاع le pharmacien. حنا نهضروا على وحدنا le chiffre d'affaires هذاك النقص تاع اللي ما نقدروش نبيعوه، هذا ما نبيعش l'amoxicilline، هذاك ما نعطيوش Solupred، هذاك ما نعطيوش les. كيفاش نقدر ندير مع المريض؟ Il y a une seule réponse à ça, c'est la complémentation. ما كانش حاجه اخرى. Les compléments, ils sont là. بزاف الشركات يخدموهم ويخدموهم avec des qualités différentes. ADN Pharma, c'était parmi les premiers اللي درت فيهم confiance انايا parce que l'impact تاعهم je l'ai directement ressenti مع عند les médecins. هما بعد les premiers وين نخدم في ال secteur تاعي تاع باب الزوار, ils ont eu un petit peu هذيك la sensation que ce sont des produits de très très bonne qualité. Le conseil عندنا حنا كي يجي عندنا le malade, on sécurise le malade. قال واش عندك المشكل تاعك؟ عندي كذا وكذا. Votre problème, si on peut le solutionner حنايا بال complément, que ce soit des vitamines, des trucs pour aider à dormir, pour aider à passer le stress, المشاكل تاع الكرش، المشاكل تاع هذه كامل les questions اللي يجوا عندنا الناس من الليل. رانا هنا pour leur proposer un médicament, pas un médicament, plutôt un complément. الباقي كامل نعاودوا réorienter vers le médecin. Du coup, c'est tout le monde qui est gagnant. Le médecin, il va faire son travail correctement. On ne va pas intervenir في الخدمة تاعو. Le malade طبعا الطبيب، وحنا كي يكون عندنا on va le prendre en charge d'une manière confortable. ما راح نديروا له حتى حاجه حنايا، يا نعاونوه يا الطبيب يدبر راسو، وحده من الزوج. En fin de course, ce sont des malades qui sont bien pris en charge et en prime abord parce que ما عاوناهم اللي كان عيان واللي كان souci واللي كان هادي واللي كان هادي، والطبيب il a récupéré son malade et il s'en occupe parfaitement. على بالو شنو يدير. اللي ال pharmacien ما راحش يدخل في الامور تاعو. هذه انا في l'impact تاع ال complément directement, comment on fait. Maintenant, le devoir تاعنا حنا en tant que pharmacien في l'officine. انا je suis parmi les défenseurs تاع la pharmacie اللي ما تلعبش بالصحه تاع المريض. عندنا des compléments, ils sont bien faits, on devrait faire confiance aux laboratoires qui les fabriquent et je fais confiance à certains laboratoires, dont Vitality, dont je remercie un petit peu, et beaucoup plus, la présence d'esprit تاعهم de faire ce genre d'événement. كي هما, كي les responsables تاع Vitality, كي les délégués qui font un très très grand travail. On est là pour proposer des produits qui ne devraient pas être nocifs, ما يضروش. Sinon, c'est pas la peine الخدمة تاعنا حنايا. رانا هنا باش حنا نديرو les garde-fous. Le malade, soit on l'aide, soit réorienté vers le médecin. C'est ça, واحد يدخل داخل la pharmacie, c'est que مريض ما عندوش اشكال واحد، انا ما عنديش ما جاش يشري. جاي demande de l'aide. عندي ها واش ندير له، ما عنديش ها شكون يدير له. Vers le médecin, l'expérience تاعي انايا, on a gagné, انا واحد j'ai gagné la confiance تاع les médecins, les collègues تاعي اللي كانوا يشوفوا la pharmacie, toutes les pharmacies, je vais pas citer de nom et je vais pas faire dans l'amalgame, تعاود تولي une certaine confiance vers la pratique تاع la pharmacie. La pharmacie هذيك اللي كانت تمد ودار وواسع وواسع وواسع، انا عندي انا نحيتها تحبسها تماك. على بالهم بلي les médecins, quand il y a une ordonnance, quand elle va venir chez moi. Elle va être respectée parce que déjà avant نريسبكتي كلشي، نريسبكتي la santé تاع المريض، ما عطيتلوش هذه، ما عطيتلوش هذه، parce que ممنوعين عليه tant que ما شافوش الطبيب. هذه العقليه تاعي. Donc ندخل روحي انا، ندخل روحي في الامور القانون وقرايتي تخولي ليها الشيء هذاك. هذه c'est واحده من الشيء هذاك. Le deuxième, plutôt le dernier volet, c'est qu'un malade, quand il a confiance envers son pharmacien et quand il a confiance envers son médecin, ce n'est que, كيفاش نقولوا حنا, c'est un match gagné. كنا ندور مع les pharmaciens عند بالك نهضروا plus d'une autre manière. La complémentation de la pharmacie moderne, les pharmacies mondiales, elle devrait représenter entre 25 et 30% jusqu'à 40% du chiffre d'affaires de la pharmacie. La pharmacie algérienne, c'est toute la classe qui est en train de l'embarquer vers le mur. Je ne sais pas si c'est le problème معروف ولا ماشي معروف عن. Il y a une seule manière de corriger la trajectoire, c'est les compléments. ما كانش حاجة أخرى. Mais pour faire du complément, pour faire de la bonne pharmacie, pour faire de la bonne complémentation, il y a des sacrifices à faire. Le sacrifice هذا راح يمد لكم غير الهبه les pharmaciens. ويرجع les médecins يخليهم يخدموا بالخدمه تاعهم à l'aise. هذا هو le message اللي حبيت باش نمشيه par l'intermédiaire de Vitality. Et c'est une expérience personnelle de 5 ans de pratique تاع la complémentation et presque 25 ans de présence sur la pharmacie. Si vous voulez avoir plus de renseignements ou de partager l'expérience, c'est plutôt l'expérience que je voudrais partager. Pas autre chose, je suis à votre entière disposition. واحد directement ولا par l'intermédiaire Vitality. كيما حبيت. Je vous remercie pour votre attention.